Bizleri musulman etip yarattıñ, ya Rabbi, Saña soñsuz hamdlar olsun, ya Rabbi. İnşallah, yarın ebir kün Seniñ üzeriñe varında gene musulman olıp, Saña lâyıq olan qullardan olmaya nasip eyle, ya Rabbi. Aç közüñi, yum közüñi, bugün endi on yedinci kün pitti. Cemaat toplaşıy, birleşiy, Allağa yaqınlaşıy, bir-birlerinen körüşiyler, inşallah, bir-birlerinen qol tutaylar. Allaya şükürler olsun, bu Ramazan ayı bir acayip bir aydır. Bu Ramazan ayları sayılı künler, aşıqıñız, deyler. Hayırlı işler yapmaya, sadaqalar bermeye inşallah. Köydeşlerimiznen pek bir-birimiznen muabbet yaşayıq, biz bir-birimize varıyıq, keleyik, güzel, yahşı. Er kün çerezden, üç-dört künde bir kere iftarlar olıp duruy. Biz oraza tutayıq, bizim köyde er kes tutay orazayı, bala-çağa, çoqluq, 150 adam tutay, 160. Bizde er kün iftarlar oluy, adamlar kele, episi keleler, bala-çağalar keleler, kak bayram oluy bunda.